Hopi contento, honra, un bia mas un palabra di hopi danki na grupo di baile Nos Cultura, bou direccion di Judith Martha, p'e homenahe. Tur mi coleganan di Departamento di Cultura, coleganan musico, tur cu haci acto di presencia, hopi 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 contento, ta kere ta un momento inolvidabel. Despues cuando aña señor Robert Maduro tin ta dedica na musica folklorico aki riba nos isla? E aña aki ta 40 aña den music. Mi a cuminsa den aña 82, tempo nos ta bay school ainda, anto nos a prome actividad escolar nos a cuminsa cu music cu tocamento. Y desde e temporada ey te awe nos a keda activo pa e 40 aña consecutivo. Tur weekend, aña den, aña afo, deleitando lo maximo cu nos por, produciendo. Y mi ta sumamente contento di draai wak patras no mira un trayectoria di 40 aña. Cuanto titulo durante añanan señor Robert Maduro hunto cu Alma Folklorico a yega bay cu nele? Diferente titulo, no? Nos a bay cu den den añanan anterior cu Placentero nos a tin compositor di aña varios biaha. Laat mi bisa reynan di dande numeroso ocasion, festivalnan di himno y bandera cu numeroso ocasion cu nos a gana eseinan, participando den loke ta calypso, tumba, tur eseinan tambe hopi biaha premia, nunca e rey si, pero si den e finalistanan. Tòg señor Robert Maduro tin un mensahe pa e hóbennan ku ta pensa pa asina drenta e mundu musikal, pa asina tòg motivá nan pa drenta esaki? Sigur ku si, hasi loke ku bo ke hasi, hasié bon. Hasié serio. Tuma bo arte na serio. Si bo tin e talento, Dios a dabo un talento pa canta, pa balia, pa skibi, usa esei cu tur bo forsa y semper hasié serio. Anto pone empeño su tras, traha duro. Esei ta un di e secretonan hopi grandi, no ta un secreto pero traha duro si bo ke logra pa bo yega un caminda. Y ta esei nos a hasi durante 40 añanan y ainda falta. Cuanto integrante actualmente Alma Folklorico ta constituye y lo bay participa na Festival di Himno y Bandera tambe binidero? Sí, nos claro, nos ta ahí, nos tin den Alma Folklorico nos ta traha cu mas o menos un diesdos pa diescuatro integrante y nos ta acompañando, si mi no ta equivoca, pa loke ta Festival di Himno y Bandera cu ta na caminda, diesdos participante. Esei ta hóbennan i grandi. Na final meneer Robert Maduro tin personanan pa gradisí pa hasi e homenahe aki posibel awe aki na John F. Kennedy? Klaro ku si. Na promé na mi gradisí Kreador pa e talento ku ta duna nos di por hasi músika i entretené nos hendenan. Un danki na mi famia ku semper a sostené mi den e parti aki, mi mama, mi tata den felis memoria, mi señora. Mi yunan, mi koleganan músiko, mi koleganan di trabou ku pa añas tambe mi ta bai kumpli 30 aña di servisio den den gobièrnu, den den ramo gubernamental i tambe na Judith Martha i grupo di baile Nos Kultura masha masha danki pa e apresio i rekonosimentu.